Tabii bu arkadaşımız gerçekten güzel bir örnek sergiledi. 40 olan sayı şu an 100'e tamamladı. Şu an 100'den ilerliyor. Ve keçi sütü, keçi peyniri, Evet. işte keçiden üretilen diğer ürünler, Evet, çökeleğidir. kefir, yoğurt. Evet, yani şu an lor peyniri, arkadaşımız evet. talebe yetişemiyor. Şu an ilden gelen talebe, ilçedeki talebe yetişemiyor. Şu an siparişten çalışıyor, öyle diyeyim kendisi. Devletimizden, bakanlığımızdan Allah razı olsun. İşte böyle bir vatandaşımızı, köylümüzü Evet. köye getirdik yani. Evet. Vatandaştan önce şehirdeydi. Köye geldi, köye yerleşti. Burada bir üretim yapıyor. Şu an en büyük sıkıntımız ülke olarak et ve et sıkıntımız. Özellikle küçükbaşta Evet. büyük bir sıkıntımız var. İnşallah bu projeyle bir örnek oldu. Tabii yan tarafındaki komşular da küçükbaş hayvancılığa başladı. Evet. Onlar da yetiştiremiyor, talebe yetişemiyorlar. Yaklaşık 22.000 tane küçükbaş hayvanımız var ilçemizde. Bunun 5.700 tanesini keçi oluşturmaktadır. Bakanlığımızın son dönemde vermiş olduğu desteklemeler, işte genç çiftçiye tamamen %100 hibe. Yine biz Anlaş Koyun Keçi desteği kapsamında hayvan başı 25 lira bir destek ödüyoruz Evet. bakanlık olarak. Bunların tabii hepsinin etkisi oldu. Biz ilçe tarım müdürlüğü olarak arkadaşlarımızın özellikle programını, bakanlığımızın gönderdiği programlı aşıları kendilerine uyguluyoruz. Kendilerine teknik destek sağlıyoruz. Evet. Biz hayvanların hastalanmamasını istiyoruz. Yani hastalandıktan sonra tedavi süreci biraz zor geçiyor. Evet. Zor oluyor. Herhalde bildiğim kadarıyla da küçükbaşta keçide de en tehlikeli olan Brusella. Evet, Brusella ve küçük koyun keçi vebası. Evet. Bunlar her iki hastalığa karşı da bakanlığımızın programlı aşıları var. Evet. Yıl içerisinde, yılda bir defa olmak üzere arkadaşlarımız, meslektaşlarım gelip burada aşılamalarını yapıyorlar.